prezans e sirtou, se enn zafer ki bien inportan zordi. Mo prezant momem, Roshan, DJ Master Crazy, pou seki konn mwa, e sekreter osi de l'Union des Artistes. E nou, mersi, kouma mo dir, pou zot prezans, parski pou bann ki pa tro konn l'Union des Artistes, l'Union des Artistes inn fonde an 2006. Se enn zafer ki ase lontan, me ki pa'nn fonde par li tousel, inn fonde par la prezidant, se Joëlle Coret. Right? Se li ki gagn sa linisiativ pou fer sa la, ansam avek bann sekter otelie, e ki ti bizin enn lalit pou bann artis ek stati dan konba explwatasion e tou bann zafer kontrakter ki ena e sou-kontrakter. E malgre bann difikilte ek bann baton ki ti gagne dan larou, right, lalit la inn kontigne, inn ranforsi osi dan plizier sekter, hein. Pa zis sekter otelri, me li vinn enn tipe pli vas, kot li vinn dan kote oter, konpoziter ek boukou bann lezot sekter mizikal. Kan nou dir lar, nou dir lar dan so lintegralite. Right? E Linion inn reexiste ofisielman ek anrezistre kouma enn sindika kot rezistrar, ou pena sorti de la, ki nou toutafe lezitim e legal lor sa size la. Right? Depi lepok ki Linion inn realiz so bann obzektif, zordi UA finn reisi. E zordi, Linion afilie pa zis avek lokal, me osi avek linternasional, se la FIM, Fédération Internationale de Musique. Right? Premie pwin, nou ouver, se ouver enn dialog ki nou ena lor bann obzektif ki nou fer, se ouver dialog kontiniel avek l'ARIM, Asosiasion bann Otel ek Restorater dan Zil Moris, pou ki bann mizisien, santer ek travayer kiltirel gagn plis rekonesans ek meyer kondision travay dan sekter lotel ek touris. Deziem, se partisip bann kotizasion internasional avek lezot sindika e lezot sosiete drwa doter e dan lezot pei pou partaz lexperyans ek travay ansam pou kapav amenn bann meyer pratik. Trwaziem pwin, si nou bizin dir boukou pwin, ena boukou rezon, hein. Pa pou al lontan lor bann pwin ki sindika fer. Nou ouver enn laport pou bann artis e gagn akse a bann informasion ek bann sertifikasion ofisiel avek WIPO, World Intellectual Property Organization. Right, se enn institision internasional ki pou protez bann drwa dan lemond, kreativite dan lemond, right? E L'Union des Artistes, li osi afilie, kouma mo dir taler la, avek la Fédération Internationale de Musique, la FIM an Frans, ki nou form parti par enn rezo mondial kot bann sindika mizisien travay ansam pou defann bann drwa travayer kiltirel. Zordi, Linion rasanble bann artis depi tou sekter, ki so mizisien, so DJ, so santer, so kreater, so danser, inzenier son, so organizater evennman, artis pint ek bann lezot travayer kiltirel. Si ou enn artis, ou ena drwa dan mem vizion ek dan mem, ou anvi rezwenn Linion, zot kapav kontakte mwa mem. Parski nou la pou ed zot, konsey zot e fer zot gagn konn zot drwa deza. Parski ansam, nou, kouma tou dialog la dir, ansam nou pli for. Right? Ansam nou pou kapav fer respekte bann artis dan pei. Aster la, mo pou tarde, parski nou ena ankor boukou ki pou koze. Mo invit Madam la Prezidant Joëlle Coret de l'Union des Artistes pou pran laparol ek fer so ti diskour. Mersi, Roshan. Alor, bonzour zot tou, bienveni. E Misie Gérard Louise, direkter de la MASA, bann manm de l'Union des Artistes, tou bann artis prezan ek bann reprezantan de lapres. Mo dir zot mersi pou sa apel ki nou lanse, ki nou pe fer enn rankont avek bann manm e bann invite. Kifer nou anvi ena bann invite ki vinn rezwenn nou, parski nou kone ki sa konba ki pe arive la, li pa dat dozordi. Nou ena bann ansien ki deza lans bann konba parey, me pa dir zot pa'nn reisi. Se zis ki toultan ena bann baton dan larou, abandone, dekouraze. Me nou, o nivo de Linion, nou dir, nou bizin osi get nou bann ene, kouma Rasnaty Baby, Ramjugana, tou bann ki'nn vini la, mo pena zot nom antet, me se tre, Roy, Nitish, Misie Emmanuel, mo swet zot la bienveni ankor enn fwa, parski li tre inportan ki nou bann ene la, ki'nn konbat, ki'nn amenn lamizik lokal enn nivo, e ki zordi, kan nou pe gete an 2025, nou trouv tou pe degrade, kouma dir. Nou pa pe avanse, nou pe rekil deryer. E pou sa, li ti tre inportan ki nou organiz sa rankont la dan enn lespri de dialog, transparans ek respe mitiel. L'Union des Artistes inn adres plizier let a bann organizasion, au ministère des Arts et de la Culture, a la MASA, nou'nn adres bann let a l'ARIM, nou'nn adres bann let a linternasional. Ena ki nou'nn gagn retour, ena ki nou pa'nn gagn okenn retour. E resaman, vi ki nou'nn trouve ki L'Union des Artistes li pe amenn enn konba linternasional e nou pe tande ki la MASA pa pe gagn enn bon, zot pa pe trouv MASA pozitivman a linternasional, parski lor zournal partou pe dir detournman, et cetera. Nou dir, be, nou bizin fer kiksoz, nou pa kapav res insansib. Nou dir, be, nou adres enn let o direkter ki'nn repran so pos, parski nou ti adres o officer in charge, nou ti adres chairman dan lepase. Nou'nn gagn enn retour ek officer in charge, me enn retour pozitif ki zot inn akeyir nou let, me pa'nn ena swit. Me larankont, li ti tre inportan parski nou pa kapav ekout tou seki nou tande, baz nou lor zis seki nou tande. Donk, kan nou'nn adres nou a Misie Gérard Louise, ki le direkter de la MASA, e li osi enn mizisien, enn violonis, enn sef dorkes, petet sekreter bizin fer so anrezistreman biento la pou rant dan L'Union des Artistes, pourquoi pas. Donk, nou'nn adres li pou dir li, zisteman, Misie Gérard Louise, ki ti enn parmi bann dimoun prinsipal ki finn kontribie dan devlopman MASA ant 2002 e 2011. Me dan sa kad la, L'Union des Artistes ti anvi gagn enn klarifikasion lor bann size avek Misie Gérard Louise. Enn ti klarifikasion, par exanp, lor bann zafer ki kot Misie Gérard Louise li ti inplike e ki finn amenn a so sispansion pandan boukou bann ane, me zordi li la avek nou e nou, nou kapav tann boukou version pe sirkile, me si zordi li'nn regagn so plas, nou bizin respekte lord de lakour. Nou pa kapav al refer enn lot prose pou li, mo pa mie plase pou mwa fer sa. Donk, mo prefer donn li laparol, gagn enn dialog avek li. E osi, nou, lor sitiasion aktiel de la MASA, konsernan fason zestion bann drwa, bann diferan drwa ki li administre, nou ti anvi osi gagn ou vizion ek ou perspektiv pou lavenir MASA e pou lavenir bann artis morisien, e osi kouma L'Union des Artistes, ki zwe enn rol inportan dan lekosistem kiltirel, kapav kolabor avek MASA pou ranforsi transparans ek devlopman sekter la. Donk, Misie Gérard Louise inn reponn wi, nou dir li mersi. E zis pou fer enn ti rapel ki L'Union des Artistes, kan li ti koz lor sitiasion bann artis morisien par so partisipasion dan 23e Kongre Mondial de la FIM a linternasional, sa ti amenn nou a bann konsiltasion konstriktiv avek divers organizasion. Ti ena bann linion afrikin, donk ti ena ZIMU, mo kone Gérard Louise pou konn sa tre bien parski li enn parmi bann dimoun ki WIPO ti fek invite resaman, e li donn bann kour, bann formasion, lor boukou bann dimoun ki dan Lafrik konn nou. Donk, nou ti rankont sa bann organizasion la. Se Union des Musiciens Zimbabwe, ti ena AMS, l'Association des Métiers de la Musique du Sénégal, ti ena SAMORO, se enn organizasion sud-africaine de gestion collective des droits d'auteur pour la musique, ena l'UNESCO osi. Donk, se bann organizasion ki aktielman an kontak avek nou pou bann konsiltasion konstriktiv, pou akonpagn nou, pou fer bann esanz e pou gid nou osi. Donk, nou remersie Gérard Louise pou ouver enn dialog direk e sinser, parski nou bi, se pa pou fer enn polemik, me pou ekoute, konpran e avanse, pou nou kapav konstrir enn klima de konfians e de kolaborasion dan lintere bann artis. Nou espere ki sa premie rankont la pou permet nou fer enn esanz dan lapozitivite e trouv bann solision konkre ki kapav amenn enn partenarya solid ant nou de organizasion. Ankor enn fwa, mersi pou zot prezans, zot lespri linite ek zot langazman pou defann dignite bann artis Repiblik Moris. Kan nou dir Repiblik, toultan nou dir Moris, Rodrig, Agalega e Saint-Quentin, Chagos. Donk, tousala inkli, hein. Mo swet zot tou enn rankont konstriktif e mo invit Misie le Direkter pou ouver sa moman dialog la avek nou. Bonzour tou bann kamarad artis e, wi, mersi. E biensir ankor, sa kantite zafer ki ena pou dir la. Donk, non, ankor, li trap dan lame. Donk, wi, sa va. Mersi pou linvitasion. E mo teni a salie tou bann artis ki la, tou bann kamarad ki la, tou bann militan de lakiltir ki la, parski vreman, se le moman de dir seki bizin dir e se le moman de fransir, kouma dir, fransir le pa, fransir le Rubicon e fer kiksoz kouma bizin fer. Avan mo pran la premie soz la, se premie tem, right? Mo ti a voudre fer briyevman enn istorik de la MASA. Boukou dimoun fer, mem bann politisien, fer enn amalgam ki pa korek ant enn group dartis ki nou zwenn e avek enn sosiete de drwa doter, seki nou apel enn CMO, Collective Management Organization. De zafer diferan. Right? Nou pran listwar, koumanse an 86, kan Marc-Clair Antoine ti koumanse avek SMAC, right, bann kamarad ti zwenn, koumanse avek SMAC, e dimann met enn sosiete drwa doter Moris. Bann la dir koumsa, nou bizin fer li kouma parey kouma ena an Frans, dan lemond. Me nou koumanse, nou gagn an 1986, le minis Parsooramen amenn la mosion dan parlman pou mont MASA. La ki ou al trouve, kan ou fer resers, ou al trouve, e san vantardis, mo fer mo doktora ladan, kan ou fer resers, ou al trouve ki komie dimoun, mem dan parlman, konpran ki apel lar, fer enn diferans enn artis, enn oter, enn akter kiltirel. Nou melanz tou. Donk, premie zafer ki ti bizin degaze, se ki kan mont MASA, pa pe mont MASA pou enn ti group dimoun. Ti bizin monte pou enn sosiete mem. Li pran de 86 a 97, e li alabaz minister, minister de la kiltir, kot nou gagn bann ofisie minister ki vinn travay. Donk, nou gagn Misie Rivière ek Madam Venkatachaliah, tan bien ke mal, zot koumans kiksoz. E an 99, an 97, kan bann la vinn pou met VAT Moris, TRIPS Agreement Moris, zot trouve ki ena enn sosiete drwa doter, ena enn Copyright Act, me li pa an norm avek lasosiete. Nek inn fer sa koumsa, donn zot, apre zot debrouye. An 97, lerla Moris, WIPO vini, sanz lalwa la, met MASA kouma li ete aktielman. Anfin, kouma ti ete. An 97, avek tou bann reprezantan de oter, konpoziter, ekrivin dan board. De 97, nou vinn an 2000. An 2000, nou finn gagn gouvernman 60-0, kot zot deside, dan zot plan daksion, e kot zot deside pou dir ki vremem bizin sanz lemond kiltirel Moris. Right? Parski lemond pe rod sa. TRIPS Agreement pe dir dan intellectual property bizin protez bann kreater. Korek, zot amenn lalwa la. Lerla, dan sa lalwa la, lerla ki met enn direkter. Avan pa ti enn direkter, ti ena enn sekreter de la stati, de la sosiete. Zot met enn direkter. An 2000, zot lans, swit a premie manifestasion ki ti ena dan Port-Louis, par enn group artis dan Port-Louis, dizout parlman, zot fer enn manifestasion, e la, vremem, tou ti arete, Port-Louis koumadir ti bloke, e zot dir, wi, zot pou donn enn direkter. Zot pran Misie Rivière, zot met li la touzour ziska gagn direkter. An zanvie 2001, zot fer advertisement, e mwa, se bann artis ki vinn get mwa, mo deza profeser de drwa, li dir mwa, "E, be to mizisien, to artis, be vinn donn enn koudme ladan." E dayer, avan ki mo ti vinn MASA, Mo deza reprezant group OSB. Donk, la, mo dir, be, ok, mo vini, se Philippe Ossan, mo profeser violon, profeser de mizik, ki, avek Gérard Smiotti, ki konvink mwa, wi, ale, al donn enn koudme. E kouma mo get listwar, diferans larzan ki mo ti pe gagne, kouma ti profeser de drwa, e kouma mo vinn direkter MASA, se 500 roupi plis. Me se 5000 roupi lanwitman ki gagne. Wi. Oh. E an 2001, nou fer aplikasion an zanvie, an desam 2001, swit a presion, deziem presion, bann artis ankor, lerla degaze fer enn interview. Interview pa fer, mo pa ti enn nomine politik, sinon lontan mo ti pou ale. Ti, parski inn pran mwa kom anplwaye de la MASA. Sa la diferans. Anplwaye, si mo pa ti anplwaye, pa ti pou vini. Anplwaye de la MASA e la rekrit mwa. Parski dan, ti ena enn paket seleksion ti fer e Ernst and Young ki ti parmi e inn rekrit mwa. Kan mo vini an zanvie 2002, letan mo get MASA, be, seki konn MASA sa lepok la, Quatre Bornes, be, mo dir, be, kot mo vini? Nou ti pran enn prizon. Laport, enn dimoun pou kone, taler mo pou nom so nom, laport, kan zot koz avek dimoun dan MASA ki travay dan MASA, ti ena kat dimoun travay dan MASA, zot koz, mo dir, pe koz dan prizon, dan baro. Korek. E kan mo vini, epi mo al WIPO, mo al konpoz mo lexame WIPO an 2002. E lerla, mo dir, nou bizin sanze. Minister tou dakor, bizin sanze. Nou al trouv le fame 28 milion, zistwar 28 milion. Nou fer enn gran reynion dan Plaza. La kot MASA pran so lanvol. Kat non a retenir dan proseverbal, pa zis par memwar, proseverbal, kat non ki retenir sa, dan sa reynion la, se Gérard Louis, Garcia, kot li intervenir, li dimann a tou artis ralie ansam pou lakoz dezartis. Deziem non, Ram Diogana. Ram Diogana amenn enn mosion pou tir MASA depi Quatre Bornes, pou amenn li enn lot plas, trouv enn biro pou li. Parski nou ti, pa dir pe dan prizon. Li pa normal ki artis vini, pe, kouma dir, pe amenn manze dan prizon, ou koz ar dimoun ena baro. Artis res deor. Right? Donk, trwaziem non, se Manuel Kandasamy, kot li ti amenn mosion pou ki pa amenn an aplikasion Lakonvansion de Rome. Bann la ti pa Rome, bon, li ti Konvansion de Rome, e ki ti an Itali, right, pou drwa bann prodikter, depi an 2002, li amenn so lalit, se te Adam, group Adam Society. E katriem dimoun, se Steve Augustin, ki dimann sanz ladministrasion MASA. Lerla mem le group Rivière, et cetera, bann la ale. Nou vinn Beau Bassin, an desam 2002, nou fer demenazman, nou fer distribision tou ansam. Nou ti zis kat, sink anplwaye. Right? E Roy ti Moris, dan li vinn MASA, li ena trouve kouma, e nou pe demenaze tou zafer, e pou nou remet MASA a Beau Bassin. An 2003, lerla, Sizak vinn Moris, mwa, mo aprann fer distribision internasional. Mo ti aprann fer distribision, me apre al gete kouma pou fer sa, lanket lor sa 28 milion ki roupi ti ena la. Korek. 2003, nou vini, nou gagn rekonesans avek Sizak, ankor enn fwa, vinn member, full-fledged member. Right? Nou fer nou distribision internasional, nou refer, met bann manm membership card, nou refer bann zafer, tou nou koumans monte. Right? E an 2004, an 2003, nou fer nou first MASA Night Award, Plaza. Bann ansien, e par le prezidan de la Repiblik de lepok, ki ti Karl Hofmann. Right. E nou vini, nou kontign sevose mem, nou grandi. An 2005, lor de Lasanble Zeneral a Sainte-Mérise, Nitish Diogana amenn enn mosion. Amenn enn mosion lor zafer prezidan. Parski ti fek fer Marcel Poinen ale, Zoulin vini, Nitish Diogana ti amenn enn mosion, enn prezidan, kot li ti dir, mosion ti sekonde par Bruno Raya. Kot li dir koumsa, bann seki travay lor board, zot bizin travay pou la MASA, pa pou enn group dimoun. Sa ti on record sa. Right? Nitish Diogana. Donk, plan inn koumans avanse, nou koumans travay, malerezman, bann lezot chairman inn vini, nou koumans fer bann plan. E lerla, dan sa reynion de Sainte-Mérise la, ki nou pran desizion pou aste batiman. Nou ti dir, ena kas, partaz inpe, nou fer enn proze pou nou. Sa se Nitish Jugnauth. Nou fer enn proze pou nou, nou aste enn kiksoz ar li. Nou gete, koumsa dir, nou gete, gete, nou aste enn kiksoz pou Maza, matlo, ki toultan pou lokater. Lerla nou al aste soz. Kan ou tann dir, dizon, se Gérard Louise ti aste batiman, pa mwa. Lide la pa ti vinn par mwa. Lide ti vinn par Nitish Jugnauth. Hein? Se enn mosion, segonde par Bruno Raya. Hein? Donk, nou kontign progrese, kan nou bouze, nou amenn plan sosial. Kan gouvernman ti pran desizion pou aret sibsid tou bann zelev SC, HSC, mo ti amenn enn mosion lor board ki Maza pran langazman pey, ranplas sa sibvansion la pou bann zanfan, bann artis, bann manm Maza ki pou al konpoz SC, HSC. E nou reysi. Peye. Ena zordi ki polisie, ena zordi ki pilot. Dino de Bretons. Garson pilot an Ostrali. Right? E ena ki profeser. Zot dir zot bann zanfan Maza. Me nou kontan. Lasosiete inn fer enn kiksoz pou bann zanfan artis. Nou finn ena plan de formasion, finn fer plan pou donn enn koudme, me pa pey tou, enn koudme bann manm Maza, bann artis ki pe al reprezant Moris aletranze. Ena al Lenn, ena al Mexik, ena Lafrans, Langleter, et cetera. Mem enn ti koudme, mem pa se enn valiz, nou ti pe ede. Right? Nou fer kopi prive. Mo ti montre zot enn zafer. Zordi, ena enn dimoun pe tap so lestoma, pe dir pou amenn kopi prive Moris, kopi prive Moris, pou bizin met kopi prive. Depi 2008, nou amenn kopi prive Moris. Depi 2008, kopi prive, nou ti finn met so striktir dan Moris, e WIPO ti vini, ti fer so lansman. Kopi prive, ale, mo pran, trap ti foto la. Fer mwa bien, bien, mwa sa. Me kopi prive, se enn lot anze ki ta mo explik zot, ki boukou kas sa. Me, kan an 2010, pirataz pe bat a son plin, mo vinn lor tem di zour, pirataz pe bat a son plin, tou pei pe trouv enn mwayin konbat kont pirataz, de enn depans, e isi Moris, Nitish mem temwin, bann seki inn al lakour, mem to temwin, kan inn al lakour, right, ke sa pran bien lontan. Lafrik an antie inn negosie, inn dir koumsa, right, pou pa vinn dumping, be bann sosiete, koumanse par Benin, swivi par Afrik di Sid, be trouv enn aranzman avek bann la, fer zot peye. Nou fer enn survey dan Moris, nou dir koumsa, konbien plas pe vann sele? Dan Rose Hill inpe, Port Louis, be sa dimoun ki res lwin la. Nou ti fer enn exanp, enn dimoun ki res Banane. Li bizin vinn Curepipe pou aste enn CD. Me si li gagn li devan so laport, li pou aste li. E bann video club, ti ena 400 video club dan Moris. Nou dir nou fer enn kontra avek bann video club, zot, e bann video club ti pe per, pa ti vann lamizik morisien, hein. Akoz pou gagn problem lapolis. Zot dakor. Sakenn pou aste 10 CD pou enn artis. Si ena 400, to tir to morso sa lepok la, to bizin fer minimem 4000. La ki bann la vini avek enn, nou dir nou travay touzour, tou video club, nou travay avek zot asosiasion. Zot asosiasion fer enn konpagni ki apel Blu-ray, zot vini, e vinn dan board. Pa vinn negosie ar mwa sa. Ti vinn dan board, board ti aprouve, kan ti dir enn artis pou bizin koumans par 4000 CD alepok. E anplas pe vann 250, apre ti dir sa pe sold out. Board aprouve. Right? An septam 2010, board aprouve. Bann la fer zot formalite, zot vinn aste zot tenb, met lor la. Enn madam sorti, li reprezant Sony. Wi, nou donn tou papie. Mama, enn bel erer mo'nn fer, pa dir, zot bliye sa board inn fer la. E seki pli zoli, seki enn dimoun dan board ti al pas komann CD. E mwa ki arete. Ki mo fer? An 2000, aret mwa le 30 zin, anfin, 1er zilye 2011, right? Pa pe kone, ah, grav, enn zafer grav finn arive, be, bann inn peye, tenb inn mete, artis internasional la inn gagn so kas. Letan sa dimoun ki inn akiz mwa la, letan zafer la leve, dir li amenn so bann power of attorney, bann papie, li al trouve ki maye. An 2013, kes la reye. Le 13 mars 2013, kes la reye. Ki zot ti bizin fer? Apel mwa pou travay? Non, zot fer enn lanket. Sanse 50 milion roupi. Alepok, 50 milion roupi, mank 50 milion roupi dan lakes. Sorti tou koze. Letan oditer dir, "Ok, nou ki'nn odite, nou ki'nn signe, Appavoo and Associates, nou pou pourswiv." Dir toutswit rektifikasion, non, inn trouve manti, pa'nn pran. Lodit gouvernman fer, inn fer de lodit. Fer tou seki mo'nn fer. Pena nanye. Mo res sispann, zot pa apel mwa. Apre an 2014, zot amenn enn lot kes. Sanse mo'nn donn koudme, right, pou donn tem. Se pa mo travay sa? Kan to vinn peye, mo kapav get figir. Kes la inn pran de 2014 ziska 2024. Zame madam la vinn lakour. Mwa ki anto? Zame vini. Parski enn sel fwa ki li vinn, tann dir si depoze ferme. Donk, an atandan, bann zafer pe deroule isi, tann tou sort kalite koze, mo'nn pran 7 milion, 10 milion. Mo dir, kan ou rant Maza, kof la gard la. Me met dan pos, ou ale. E seki tris, enn artis ki ti dan board, ki koz koumsa. Right? Aster, letan fini, sa kou la zot akiz mwa, mo fer enn lanket, Lika ki'nn fer enn lanket an 2002, kan mo ti vini, ziska mo'nn sispann, mo'nn pran dimoun par momem. Kouma dir board. E la gete, kan pou dir papie, tou dimoun amenn dan board. Board, dan board la, ena artis ek fonksioner tou. Tou inn kontan, inn signe, dimoun ankor travay, pou dir, be ena inn mor, tou ena inn pran pansion. Mwa ki anto. Parski ena artis ki ponpe. Mete lor lagazet, mete, pa ti TikTok, pe mete, pe dir wi lor Facebook, we, et cetera. E tanke sa, sa kou fini. Mintnan, mo ti ena de swa. Apre sa de kes la, mo vir mo ledo, mo ale. Zafer la inn fini gagne, me selman kan inn fer apel a mwa, inn dir mwa, vini, relev sa zafer la. Mo dir, si mo gagn koudme, wi, mo relev li, me sinon, mo trankil mwa. Mo korek, sa zot inn rode, zot inn rode, e zafer la kraze, zafer la pou kraze. Right? Mo pran enn premie zafer. Ki amenn mwa dan sitiasion aktiel. Kan mo kit Maza, right? Ou kone, bann sosiete kouma Maza, nou apel sa zot roul avek accruals. Savedir, kan mo gagn ou kas, mo servi mo administrasion touzour, mwa. Kapav lane prosenn ki pou gagn ou kas, me ou bizin tir mo 30 poursan, mo roul touzour. Non? Se sa ki apel accruals. Nou tou fer koumsa. Isi Moris, bizin atann fini pey ou, lerla nou tir nou kas. Seki zot pe rod fer la. Kouma pou roule? Lazestion kolektiv, li pa koumsa. Li ena enn sians. Depi 1886, SACEM pe roul koumsa. E li pe roule. Me kan mwa mo'nn ale, mo ti kit li, ou ti enn batiman, ou ti enn plas, si ou anvi zwenn ou konfrer dan Maza pou kas enn poz, lot kote, sa lepok la, akote la. E mo ti amenn Nitis, mo ti montre Nitis. Donk, kot loto la. Ti enn baz, ti sa baz sigaret. To rapel, Mike? Al laba, al fim enn sigaret, koze, ti enn lapomp delo. Pa ti ena kas met kafe, me ti met lapomp delo. Ou ti ena lamizik, kan ou rantre, ti ena lakey. Sinon, bann zafer ankor lem. Mo kit sa koumsa. Mo kit sa avek enn ovan. Right? Bann artis, anplas seki pe koz lor mwa, bizin poz lakestion. Lodit finn pase. Li dir depi 2002, sa nwar lor blan. Li dir depi 2002 ziska 2011, tou ti korek. Savedir lodit gouvernman. Nou ti ena nou lodit parey. Pa tou nanye. Enn misie, avek so saperon rouz, li dir ou, ti ena frod. Korek. Lodit kalifie. Depi kan mo'nn ale, 5 an. 5 an, so pa finn prezante. Kont pa finn prezante. Pena lodit, pena kont. Pandan 5 an. 2007, 2012, 13, ziska 2019. Adir bann dimoun ki ti dan board, kote zot ete? Right? E sa, lodit inn dir. Se apre, an 2019, ki koumans fer kont, bon, balanse, et cetera. Finn ena bann zafer finn pase. Me okenn lodit pa'nn dir ti finn ena kokin, okenn lodit pa'nn dir finn ena detournman fon, me si kont pa finn fer sa lepok la, sa ki antour mwa, al demann bann avan, kot zot ti ete. Aster, nou pe dir, sa dikote ladministrasion. Mo ti kit sa avek 20, 31 dimoun, kot nou ti fer kopi prive, drwa bann prodikter, et cetera, visual art, sa la. Zordi, mo retourne, mo konn ena 15 pa 16 dimoun, kont pa fer 17. Ena zot met deor, ena finn mor, ena finn ale. Par degou. Right? Batiman toutotour. Pizon fer dezord. Zot derasinn aircon ki fer. Ou ale dife aircon ankor pe atann, pe pandan. Kot sa bann zafer la ete? Kouma inn fer tousala? Personn pa poz kestion. Enn loto. Pou Maza. Mwa, mo ti mo loto, mwa. Loto pou Maza, pou bann demars, et cetera. Lot la pe dormi, pe pouri laba. Aget sa kalite dife pe gagn pou vann sa loto la. Kan mo'nn ale, savedir zot fer sistem la vinn pli lour, li nepli roul kouma enn sosiete drwa doter, li roul, on va dir, enn departman minister. Kler net. Right? Donk, sa, mintnan board. Avan, bann board, zot finn sanz lalwa, ena bann reprezantan lor board. Reprezantan minister, reprezantan, apre nou ena chairman. Chairman, li eli par, li nome par le gouvernman pou li amenn proze di gouvernman. Right? Si chairman, so rol, li, se kontrol so board, amenn bann item a lazenda, dir ki manke. Right? Nou gagn nou chairman, li fer seki li kapav fer, e mwa, antan administrater, mo fer seki mo ena pou fer. Right? E la, nou finn rant dan peryod kan mo vini, zis avan mo vini, ti fini dir dan Lasanble Zeneral ki ena le fame 95 milion. Me kan nou al gete, mwa, kan mo ti vini, mo dir koumsa, korek. Ena sa, me bizin fer enn zafer. Ki zafer? Bizin gete kouma 95 milion la vini. Nou pran depi 92, nou, 2012. Nou gete, kapav ena enn larzan pou Kenny, enn larzan pou Nitis, enn larzan pou Roy, et cetera. Me nou reparti li. Bizin fer enn lodit. Ou pa kapav vini nek dir koumsa, ok, ale, nou pran depi 2020. Me li fos. Savedir, an 2012, li ti pou twa, an 2014, li pou twa, kouma vinn 2020, li pou twa. Me ki problem? Hein? Mo'nn dir, nou fer li sistematikman. E sa, pa kapav fer li, kouma dir, nek kas enn poz gete. Bizin rant dan tou bann zafer la, gete, parski la, mo'nn al konpran ki, kan mo pa ti la, pa ti ena distribision, kot ti kas sa, alor. E la, zot pran kas, zot donn enn sif, san ki zot verifie, san ki nanye, nek inn dir enn sif aleatwar, we. Parski zot inn fer sa, donn bann kont balans labank, mo nek dir sa. Mo'nn dir, e mo pe tann board ti vini pou dir, nou pou swazir enn lodit. Non, lodit pena pran par ladministrasion, pena pran par artis sa. Lodit se lodit. Li vini dir, we, enn boutey, se enn boutey. Nou fer enn lodit lor la, apre nou pou partaze seki merite. Parski mo pa le demin, ou vinn asize, Baby dir mwa, to'nn pran mo kas, to'nn donn lot, lot to'nn pran. Non, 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 non. Toultan nou fer li, e mwa, zame gagn repros lor distribision. Tou seki mo fer, li clean, records la. Dakor? Kan enn ti erer dan sante, nou resan, la nou sanz sistem, la mo vini, mo dir, ki desam, novam, nou pare, nou fer nou distribision, right? Mo nou gagn board, nou fer aprouve, e mo remet enn lord, tou sa nou sanze. Tou sa bann distribution rules ki sanze. Bizin remet enn lord, zordi, fason ki fer distribision, nou sanze. Mo ti al WIPO, WIPO ti invit mwa pou konferans, mo ale, mo zwenn seli ki responsab bann distribision internasional. Li dir mwa, korek, mo dir, zanvie to vini, li dir mwa, we. Li vini, yes, nou pe pey sistem. Kan mo ti la, nou gagn sistem kado, kan mo ale, nou pe peye. Mo dir, nou repran sistem ki nou gagn kado. Right? Nou met nou sistem pou nou kapav fer nou distribision sa lane la. Me sitiasion la, li katastrofik dan lesans ki, tan ki nou pa fini fer enn distribision, tan ki nou pa fini alez nou, nou kapav trouv pli devan. ki diferan drwa ki nou administre, bann diferan drwa, li kler. Li kler ki MASA administre le drwa doter, setadir oter, konpoziter, editer. Isi Moris, nou rekonet aranzer. Sa se primary rights. Pou bann ekrivin, liv avek editer. Pou bann pint, pint. Right? Apre, nou fer osi le secondary rights, setadir le drwa pou laprodiksion. Dan laprodiksion, setadir prodikter avek bann performer. Pa bann seki sant zis lotel, me bann seki sant enn disk. Kan disk la zwe, zot bizin gagne. Par exanp, soz konpoziter, anou dir enn konpoziter Blakayo, santer Mike Oze. Kan primary right, savedir Blakayo gagn kas, kan secondary right, Mike Oze gagn kas. Ena so parti, e apel sa equitable remuneration. Tousala ena kapav fer. Bizin donn letan, bizin konpran, apre bizin dimoun la dakor fer li. Nou pa kapav dir nou fer sa. Fode nou kapav trouv enn mwayin pou explik bann la kouma sa fonksione. Kan li kler dan latet dimoun, kouma sa fonksione, ninport sa vini pa kapav anbet ou. Right? Apre, ena seki nou apel lareprografi, sa bann ekrivin, mem pou bann, zordi lor reprografi. Nou pas enn klip. Me nou trouv zimaz, me son la. Ki arive sa? Nou fer enn reklam. Right? Me ou trouv tann lavwa. Me lamizik deryer la, background la, sinkronizasion la, ki arive sa? Enn seri lamizik, enn seri drwa, kot kas gagne, ki zot trouv Renyone gagn kas. Ki zot trouv Renyone korek. Parski tousala, li bien etabli dan bann drwa. E bann drwa la, dimoun la kone. Moris, li fer one man, savedir, li mem oter, li mem konpoziter, li mem editer, li mem santer, li mem aranzer, li mem tou. Me selman, kas la, li divize. Kan gagn so parti, gagn so parti, et cetera. Li ale koumsa. Donk, dan tou bann drwa ki ena pou administre, li administrab. Bann zafer ki'nn zwe. Dernie Lasanble Zeneral, ki mo ti dir zot? Zot pe kas latet dan pirataz, get ki pou domine la, online music. Ki'nn arive zordi? La, mo'nn gagn, mo'nn rankontre sa dimoun ki zer lamizik pou Lafrik. Pou Lafrik. Tou seki apel YouTube, Facebook, tou seki apel online. Right? Li dir nou vinn sign ar li. Mo dir, mo korek, mo kapav signe. Li kone, aster mo board, mo bizin pas dan mo board. Mo dir, nou kone komie to pou pran. E ki va, kan to pou avoy kas la. Enn seri kondision ki nou bizin mete, nou signe. Bann Morisien gagn zot kas, pou plere. Me se bann nouvo anze ki nou pe pran. Zordi, visual art, bann galri, zot ki pe fer kas. Ena lamizik deryer. Kan fer promouvwar bann foto, bann ev dar, ena lamizik deryer. Ena lakoregrafi deryer. Ena enn seri zafer ki deroule, ki nou, nou pa kas latet, nou pou vinn dimoun nek sante, gagn ti kas, korek. Me sa amenn nou a vizion. Right? Sa amenn nou, mo vizion, mwa, li a de vole, setadir vizion pou Lamasa e vizion pou bann artis morisien. Pou Lamasa, ti ena enn vizion, right? Date de 2002, apre nou reinvant, nou rearanz li, nou remoderniz li an 2008, apre li tegn. Me la, vizion ki ena, se la, se enn sel zafer. Nou pa get lavenir dan retrovizer. Nou bizin netwaye. Si anvi, gagn kas. Enn fwa, mo ti al, mo premie fwa mo al Lafrik di Sid, letan ti enn Lasanble Zeneral. Sete an 2003. Lasanble Zeneral SAMRO. Bann la invit mwa, mo gete kouma sa deroule. E letan mo trouv bann la vini. So fam, so zom tou BMW. Sa lepok la, BMW, Mercedes dekapotab, vini motosiklet, bann la borde, tire, kas koumsa rantre. Mama Afrika desann la. Tou dimoun debout de kote. Right? Sa respe ki ena la. E to gagn frison. Sa langaz ki koze la. Wi. Letan fini, sa konvivialite ki ena la. Enn lasal. Enn res enn lagitar dan so loto, li vini, pe riye avek li, pe enn ti lanbians koumsa. Pe to fer enn lasanble zeneral isi. Mo get sa, mo get sa bann la, zot vini dan loto. Kot mwa, bisiklet bann la pena la. E kan zot vini, zot lager. Mo dir, kalite sa. Me se enn kiltir, se enn ledikasion ki ena. E toultan mo rakont sa, mo dir, se malere ki manier azir fer ou parfwa devizione. Pa tou azir, hein. Enn gran violinis ki apel Yehudi Menuhin, right? Ki ti enn de bann pli bel sedev ki ena dan lemond, li avek Ravi Shankar, ti zwe. East meets West, right? Li dir enn zafer. Nou plengne lemal, lemal, lemal. Kifer ena lemal? Parski les bons ne font rien. Sa ki ena lemal. Kan mo kalkil dan nou sitiasion isi Moris, mo dir enn zafer. Bon, 14 an mo ni bene, mo al kas enn pot. Mwa mo vini, so landime, 24 er, kan mo poz mo sak, li ankor gagn 7 milion. E gran, gran artis, mo pe dir ou. Ena dam de sipa ki zafer. Pe dakor. Gete inbesil. E nou fer bann zafer, kouma mo dir ou, nou devizione, parski personn pa kalkile. Madam la fek dir enn zafer, repitasion internasional. Right? Personn pa kalkile. Ah wi, nou met TikTok la. Pena Morisien get TikTok laba. Renyone, pa riye. Ena sa sem li. Le Morisien la. Tu as vu, tu as vu, tu as vu? Ah bon? Isi pe kas Amerikin. Pe kwa gran, gran terib pe fer? Pe detrir lar, pe detrir lakiltir. Parski te manti la. Me selman, mwa, mo ti'nn dir, zour, mo dir bann la, kouma dir mwa, pa dir nanye, pa fer nanye. Mo dir, zour bann vre artis leve. Lerla vizion la pou koumanse. Zour bann vre artis koumans leve, koumans dir, pa kapav, tou bon zanfan, enn sel leve, dir tousala move. Parski ou sakrifis ki ou fer pou vinn vedet, depann lor enn dimoun ki pa fer sakrifis, ki pa enn vedet, non, hein? E kot ou pe ale? Ou pe kalkil vizion? Mil kiksoz, mil zefor ou pou fer, olie ki sa monte dan world music, me li desann. Parski ena enn zozo deryer pa'nn konpran nanye, li pe kraz, li kraz direkter, li kraz sosiete, li kraz manm board, li kraz tou. Ki li prodwir? Personn pa poz kestion? Bann ki pe koze, ki zot prodwir? Mo get enn, pa enn TikTok, mo get enn mesaz. Tann dir ena 97 milion, pa kone kouma, pou ki, fini pran ta artis, divize par ta, sakenn pou gagn parey, parey. Ki sa? Zot finn fer kalkil. Right? Mo dir, la, nou mok Mario Imous. Apre, kan ti gagn soz, 18, 28 milion ki ti fer dan misaz te prodwi. Dir, atansion, dir, mo pran enn sab, si zot krwar zot pou gagn sa. Mario Imous de Brimlo. Dir, me, ena bann zafer ki azanse, ki gat repitasion. Mwa, mo vizion, se clear the mess. E sa, tousel mo pou fer. Manti sa. Dir vini kwa mo fer zero, manti. Vini, mo fini met papie lor latab. Mo fini montre restriktirasion le gouvernman. Zot dakor. Nou, zordi, mo fek sorti Marok. La si, avek difikilte, e se tou WIPO ki'nn peye, hein. Zot dir, "Non, vini, to bizin vini." Mo dir, "Non, la, ena enn pe problem." Zot dir, "Vini twa, parski nou bizin twa." Mo ale. Mo al trouv Aziz Dieng, le Senegalais. An 2004, mo ti al donn enn kour Senegal pou Godestria. Right? Mo ti zwenn bann artis koumsa la. Mo dir zot mont enn asosiasion, zot, ala zot drwa drot. So prezidan ti apel Gomez, Daniel Gomez. Wi. Avek ki nou, wi, Daniel Gomez, Daniel, avek so sekreter ti Aziz Dieng. Mo'nn koz zot, mo'nn ed zot, zot marse. Right? Zordi, ou kone ki zot ete? Zot mem Konsey Linion Eropeenn, Linion Afrikenn, lor lakiltir. Zot konsey. Right? Me, mo dir, isi, nou fer enn zafer, kouma sa la koz sa, lot kote. Pa kone, hein, bann, nou gagn repitasion, je ne sais pas, montre pa kone. Konpran? E seki ena pou fer, zot pa fer. Right? Nek mont dife, krwar parti politik, a la detriman de ki? E zot pena okenn respe bann dwanie zordi. Wi, sa lepase. Me si bann la pa ti la, si pa ti ena soubasman, lakaz letaz la ti pa monte. Zame. Right? Vizion ki mo ena, mo dir, mo redir ankor, bizin bann vre artis vini netwaye, bann seki pa kone la, res laba mem, nou monte. Enn. Nou pou sanz tarif la. Kouma mo kapav sanz tarif, mo al avek enn gouvernman? Met zot dan laplas gouvernman. Mo vini, mwa, al met kostim tou, vinn negosie enn tarif pou sorti enn ev, sorti de 30 sou pou vinn 3 roupi, ouswa 5 roupi, divan ninport ki gouvernman, kan deryer mwa, bann la pe dir mwa, mwa voler. Mo pou negosie pou. Aster, zot inn sanz tarif. Savedir, sa tarif ki nou ena, ki nou inn prezante la, zot inn sanz sa avan Covid, mo krwar. Right? Kot MBC, si ena pou peye, me li ferm MBC. Mauritius Telecom, si ena pou peye, li ferm Mauritius Telecom. Zot dir, zot pa pou peye, zot. Mo'nn ale, kan mo'nn vini, mo'nn al negosie. MBC inn dakor pou peye. Pa lor sa tarif. E tarif la fos. Lalwa dir ou koumsa, enn tarif, nou negosie, apre ou aplike. Zot pa negosie, nou bat enn zafer, mo dir koumsa, nou bizin reget tou tarif. A la os, biensir, kan to pey 10 roupi, pa nou pey 7 roupi. Pey 10 roupi, pey 15 roupi, pey 20 roupi, me pou linstan, nou panse 15 roupi. Dan 2 an, to vinn 17 roupi. Dan 3 an, 4 an, to vinn 20 roupi. Nou al dir koumsa, la inflation rate. Me nou bizin reget tarif. Mod de peyman. Nou nepli kapav, nou, bann zestion kolektiv, e dayer mo fek koz sa, Marok. Servi lamizik Lindsay. Donn mwa enn koudme pou sa saret la. Dan enn konser. Enn konser ouswa enn Fancy Fair. Kavo Kriye dan Fancy Fair pe zwe. Fancy Fair la, an out, an fevriye lane prosenn, ki Nitin pou gagn kas. Letan li gagn sa kas la, dipen mont trwa fwa plis. Right. Fode, si lev a ete servi enn zour, dan minimem, dan maximum, dan 15 zour, within 15 days, fode sa gagn so kas. Enn bal, kouma servi, dan 15 zour, gagn kas. E li sinp sa. Enn nouvo sistem nou pou amene, an zanvie, bann Amerikin pou vinn demann pou vinn met sa Moris. Kouma pase, trase, peye, baw. Seki mo apel mwa, quick collection, fast distribution. Setadir kouma li rantre, li rant dan sistem la, li ale, li al dan to kont, to enn kont personel, kot nou pou donn enn kod. Enn ti larzan pe vini. Li an rouz la, savedir pa pou aster la, me li an nwar, to kas, to gagn to ti kas labank. Tou pa bien manke. Wi. Sa, se bann vizion fitiris. Wi. Bann bal. Mo pe gete bann diskotek ki zot dakor pou peye, me bann bal ki pe fer, ena, nou dir pran, ena bann bal trwaziem az. Enn trwaziem az pena. Parski bal trwaziem az, ena enn tarif. Me kan to fer bal, apre enn konser, enn lot tarif. Me pe anbet artis Moris mem. Donk, mintnan, o nivo striktirel gouvernman, ki lapor pou gagne? Kouma enn minister, li pou fer enn fet, mo dir, be bizin pran tou artis Maza, bizin pran tou artis Linion. Bon, ena pa dan Linion, zot dir sa pa bon sa. Se pa dan Maza, sa pa bon sa, bann inbesil. Zot kas pie par zot mem. Enn dernie ti zafer dan le perspektiv avan, dez artis morisien, bann artis morisien. Mo dir li kri-kri, parski mo osi mo enn artis. Konbien fwa nou gagn bann advisor kiltirel dan Moris? Konbien fwa? Konbien fwa lakiltir, tou minis ki vini amenn enn advisor? Eski li dan lemond kiltirel, dimoun la, li sorti dan lemond kiltirel? Les mwa dir non. Bann artis res trankil. Apre, kan sa pa marse, zot tap lor minis la, be ou ki an tor. Lemond kiltirel, lemond kiltirel, li enn lot zafer sa. Sel pei isi kot demann sertifika. Mo zwenn so nom long, Aboudou Dongo, zafer. Li profeser an Frans, profeser dar an Frans. Li pena okenn sertifika, li. Pourtan liniversite. Li pena okenn sertifika. Me isi, li fer parey. Isi, nou pe dir koumsa bann zanfan, bann par isi, par la, kifer nou pena enn, la mo vinn lor perspektiv bann artis morisien. Kifer enn artis morisien, li pena enn kontra avek Minister Ledikasion? Enn fwa par semenn, li al dan lekol. Ou kone konbien zanfan ti pou kontan? Eh, ou mem sa, mo ti trouv dan televizion. Mo fer lexperyans sa, parski kan mo ti al Rodrig, kan nou fer bann formasion, sa se alepok, minister, Komision Rodrig ti invit mwa. Bann zanfan kontan trouv artis, zot kontan trouv bann vedet. Me ki lokazion ou donn zot pou trouv bann vedet? Sel vedet ki zot ve lor TikTok avek sinte. E bann la kontan. Me si ou montre zot bann artis, ou trouv bann zanfan trap enn lagitar, trap enn, zwe enn piano, zwe enn et cetera. Right? Get enn interview enn garson fer la, li montre, li ve dir, li profeser de mizik, le piano, kouma lamizik inn sanz bann zanfan. Me mo ti res plezant, ti enn vakabon, mo koumans aprann zwe violon, mo korize. Konpran? Me ena bann lezot perspektiv ankor, mintnan perspektiv desanz. Nou res dan Moris, nou res kot nou, lor nou baz, nou kontan, 35 la get nou TikTok, ti lom la get nou TikTok, nou kontan. Apre, bann la parti, nou aranze. Ki platform? Eski nou enn platform serye de mizik? Nou son. Eski nou son world music? Enn zour demann Tony Farla. Right? Mo ti amenn li dan enn studio an Frans. Naive Production. Right? Naive Production an Frans. Donk la, mo ekout sa. Je crois. Li isi, sa pe bate, boum, boum, pe defons bafoul. Li dir mwa, le son la, tu vas voir, tu vas entendre là, tu vas entendre le son. E li asiz lor sa lespes long latab, on va dire longer sime. Tak, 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 tak. Mintnan, ekout. Ekout. Enn lot zafer. Enn lot zafer, Tony dir mwa, we. We. Enn lot zafer. E pourtan, li inn roul de trwa ti bouton devan nou. Si se zis pou donn enn zafer la. Hein? Letan sa son la sorti. We. Isi? Nou fer, me bann zafer ki bann artis bizin fer. Right? Nou bizin prezant bann platform. Enn fwa mo ti amenn, mo ti fer enn formasion, ler mo krwar zot dir, zantierman. Mo ti fer, nou ti tom dakor pou ki enn gran inzenier de son vini, vinn Maza, Maza fer li vini, right? To ti dan komite, Mike. To ti la sa. E Paul Raya ti la. Bann seki interese pou konn bann son, bann world music de son. Kouma ete? Right, pou vini, enn semenn boug la pou la. Ou sa kalite koze mo gagne la sa. Ah, Maza pa so rol sa, ouver studio, Maza pa. Maza pe forme. Bann seki rapel China 2000. Non, se pa 2005, 2010. China 2010. Se bel lafwar mondial. Right? Le boug ranplas, ki se Amédée Darga, ki ti dan Economic Joint, sa zafer, negosie. Right? Nou gagn pou avoy apepre 10 000 CD par zour dan lafwar China. Right? Bann la inn dakor. Selman nou pa pou kapav pran sa responsabilite la. Right? Nou avoy sa Economic Council, pou zot avoy sa laba. Bann la dakor tou, bizin fer bann formalite. Me bann la pa ti pa atak mwa. Ah, Maza pa so rol, me sa, Maza pa, de dimoun, mo pou nom zot nom. De dimoun. Al laba, Amédée Darga, li ena bezin. Non, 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 non. Les tonbe, me les tonbe, les tonbe. Ki sa pe dir? Right? Donk, ena bann platform e bann zenn. Mo invit zot. Si anvi kone, pran bann zenn vini. Enn zour nou fer enn klas. Right? Ena kas ladan. Pou mwa. Ou a dimann Eric Triton ki mo'nn fer, to dimann Ram, to dimann bann la ki mo'nn fer. E mwa. Right? Ena kas. Right? Me se bizin konn fer li intelizaman, sivilize, avek tou respe. Lar sa, si ou rat li, li tis ar ou. Se enn artis, li tis ar ou la. Si ou rat li. Right? Ou dimann ninport ki mizisien, si ou rat lar, ou al fini. Seki kapav fer, se remet laformasion. E laformasion, li pa pran zis deor sa. Isi mem, nou fer bann atelie, fer bann ansien vini. Pa bann ansien, pa vie, pa dir vie. Fer bann gran frer vini, explike bann dife ki zot inn pase. Pou zot pa pase, zot. Nou vinn lor enn kiltir. Losean Indien, li pou nou. Right? Marse Madagaskar, ti pou nou. E zordi, Lafrik. Lafrik, nou trouve. Mintnan, korek zot. Me selman, bizin fer li propreman. Donk, pou mo terminn lor lamanier linion kapav ed sa, dan tou pei. Dan tou pei. Ena pei ki pena enn sel sosiete drwa doter, ena de, trwa, kat. Me dan tou pei kot ou ale, zot tou linion, li travay ar sosiete la. Linion, li travay ar sosiete la. Parski bann manm, bann dimoun kapav pa dan linion, zot dan sosiete. Zot kapav pa dan sosiete, zot dan linion. Me kan sa de la zwenn, lafaya. Kan sa de la zwenn, lafaya. E tou problem rezoud an plas. Right? Si linion amenn so rol, mo pena okenn dout lor la, li amenn so rol, me lemond artistik, nou bizin depas sa kad, nou fie lor minister. Si to ti fie lor minister, si to pa ti fer sa premie bal ki ti ena dan dojo la, to frer, mem kot ti anpes zot, mo ti vini, mwa, lerla, lapolis ti fer zot, lezot fer. Pa ti ankor MASA lerla. Right? Me kot to ti pe zordi, si to ti fer minister. Seki, ena zafer pou fer, e kan linion marse solid, bann la aksepte. Right? Linion mars ar dalpouri, zwenn. Dalpouri vinn sort 25, vinn 30. Personn pa koze. Me si linion dezartis ti kapav zwenn ansam, fer bann zafer, me tou artis ti pou gagne. Right? Voilà, laperspektiv, de manier kapav ed nou a ranforse latransparans. Latransparans, latransparans, se kwa? Latransparans, se d'informer e de demontre. Aster kan bann zafer pa kler, ena enn fason fer li. Ou demann enn rankont, explik ou. Pa kler, ou sorti deor, ou fer enn tapaz. Dimoun ki ti pou ed ou la, li aret fer tapaz la? Right? Latransparans, se dan le dialog. Linion, se enn platform, se enn veikil ki kapav veikil lavenir artis. Mo trouv ena artis, bann artis. Enn fwa, mo ti fer enn refleksion. Non, Ram ki dir sa. Ram ki dir sa. E mo rapel kot sa, to ti dir sa. Me dan nou board, ena enn pake fonksioner. Wi, non. Dan board MASA, enn pake fonksioner. E konbien artis siez lor bann board? Non, artis, les pou MASA. Dan lezot board, lezot zafer. Me konbien artis sieze? Ena plas pou artis. Bann remarke? MBC, ena board, ena artis la? Ena. Finans. Mahatma Gandhi. Lezot plas, eski ena artis? Ena. Donk, sa se bann zafer ki linion kapav fer, e mwa, mo krwar ki ena kiksoz pou fer. Zafer la, li, se pa profit sa la, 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 se la. Bliye, hein. Bliye bann zenn, bliye. Ou bizin al fer lot kiksoz, me selman bizin zot trankil, trankil lakaz. Me si profite la, si kone kouma pou aranz zafer la bien, me lavenir est asire. E enn zafer ki bann zenn mo dir, lavenir. Se soz, e sa, ou ti aprann sa avek Serge Lebrasse, avek Gérard Simeotti. Zot ti kontan al rann vizit bann ansien. Right? E ou dir bann zenn si, zenn bann ansien koze. Bann la pou partaz zot bel, bel lexperyans. Linion, me vwala, mo dir, se enn ti zafer ki nou prepare, mo pa pou tro lontan, parski mo kone enn pake zafer pou dir. E mo remersie zot pou zot atansion. Mersi boukou. Mersi, Gérard, pou sa bann eklersisman ki ou'nn donn nou zordi, e anmemtan, ki osi ankouraz nou bann manm ek nou bann manm exekitif pou nou kapav kontign nou travay ki nou pe fer, malgre ki kan nou ti fek koumanse, boukou ti rod kraz nou pou nou pa existe zordi. Me erezman, kouma dir, nou gagn lekip. Nou kapav dir nou koumans zis set, wit dimoun, tigit, tigit, lerla nou ogmante. Me sa set, wit dimoun ki donn enn koudme o depar pou ki sa ariv la zordi, zot ankor la, mo dir zot mersi. Ena parmi nou, ena enn ansien, ena Lindsay, ki la depi kreasion de Linion an 2006. Zordi mo trouv li ankor la devan nou, me mersi. Ena Ras Natty Baby, ki limem so listwar, kan li rezwenn Linion, so listwar, li tous mwa, li tous tou nou bann manm, parski kan li dir mwa sa, mo pou repet li parey kouma li dir mwa, mo espere ou pa an koler. Kan Ras Natty Baby ti propoz pou fer enn sindika dan lepok ki li, li ti pe amenn sa konba la, bann la ti dir li, li fou, seki li dir mwa. Me petet mo fol alor. Me mo apresie sa partaz la, parski sa osi inn ed mwa pou mo kontigne, parski nou ti pou fini abandone. Ena enn moman, nou tou ti dekouraze. Mo krwar la, li 2 an avan nou resi, me 1 an edmi. Nou dir, "Ey, pa pe posib, nou pe gagn bann persekision par nou bann prop kamarad artis." Li enn zafer ki fer nou plore, sa, hein. Mwa, mo'nn bien plore kot mwa, parski mo dir, get ki lepok, mo pe fer artis konpran nou bizin ansam, nou dan enn difikilte extra. 2006 pou vinn 2025, sa kou la mo pe bizin plore, mo pe dir, mwa, me ki lamerdman mo'nn al rode, mo'nn al fer sa. Me konba la inn apel mwa ankor, e tou seki la zordi, inn soutenir mwa, inn res ek mwa. Yash inn revinn zwenn nou, DJ Master Crazy, ena Steve Rick, Michael, tou bann ki ti la depi avan, ankor la mem, ena bann nouvo, Andy Duval, ena Ismaël, ena Gilbert ki ti la depi lakreasion, ena Elodie. Bon, ena bann zenn la, atansion la, ena Zizi. Ena Nensley, ki osi bann dimoun ki gagn lexperyans, ki revinn zwenn nou, fer enn zoli partaz. Giovanni ek Valérie ki dan lotelri depi ki lepok, zot konn nou bann problem ki nou fer fas, nou ankor pe fer fas, ena Mike Roger ki mo salie osi, parski se bann dimoun ki ena enn veki. Nou pa'nn rezwenn nou par azar. Nou tou ena enn veki. Nou pa bann dimoun ki vini, nou ziz nou kamarad, parski souvan nou zize, nou pa konn dimoun la, nou zis tande, nou pa konn li, nou pa'nn zwenn ar li, nou pa'nn gagn dialog, nou fini zize. Me nou'nn aprann konn nou kamarad e nou'nn aprann pa ekout palab, nou'nn aprann travay dan enn lot sistem. E mo mari apresie ki ou'nn vini parski ou'nn reponn prezan, parski ou kone ki lepok mwa isi antan ki artis pe sey vinn lor ledevan avek bann konba parey. Mo krwar, kan mo ti vinn zwenn ou, ti ankor Quatre Bornes. Wi, me se bann zafer ki, mwa isi mo ena boukou a dir, me mo pa anvi reprose. Mo anvi avanse. Si vremem bizin koze, kitfwa ena kapav gagn you kont. Me mo'nn met tousala de kote, malgre le persekision. Me dir zordi, nou ena internasional avek nou, l'UNESCO pe fer bann konsiltasion ki biento nou pou tann koz stati dezartis, parski minister fini lans bann konvansion, lezasiz, kot nou pe partisipe osi. Me nou ena boukou ankor a propoze pou ki sa stati la, li kapav reflekte tou, tou bizin retrouv zot ladan. Nou pa kapav les enn zafer pase, apre nou repros lezot. Parey kouma Gérard inn explike, si nou artis, nou pa reazir, nou pa kapav repros lezot. Nou bizin, nou osi, inplik nou, dir, "Eh non, me sa pa pe bon pou nou." Nou dir, nou osi, nou ouver nou labous, nou propoze, dan plas nou kritike. Mo krwar taler, Yash pou donn enn ti mo desi, parski li osi ena so bann veki. Enn danser kathak, li fer spektak dan lotel e nou kontan pou reyni plizier aktivite, parski sekter daktivite, parski lar, lakiltir, lindistri mem, li pa tousel ek enn santer, li pa fonksione ek enn santer, ouswa enn danser, oubien enn inzenier. Nou bizin zot tou pou li fonksione. Kan nou koz kouler, ena plizier. Nou pa kapav dir zis sa kouler la ki nou bizin. Nou enn pei miltikiltirel, li ris. Mo'nn al zwenn bann kamarad afrikin ki'nn fer mwa dekouver zot lamizik. Be mo tann nou ladan, dan zot lamizik, mo tann nou ritm. Donk, nou ena enn kouler extraordiner ki nou bizin kontign devlope e amenn li kot bizin amene, kan ou pe dir world music. E normal nou bizin pans koumsa, aster nou pa kapav konsantre nou zis lor seki nou pe tande. Me mo ti anvi dir personelman, mwa mo retrouv mwa dan bann text ki bann ene inn ekrir alepok, zot lamizik ankor fer mwa kiksoz, parski mo ti zanfan, mo ti tann bann lamizik kouma Krapo Kriye, kouma Saret, Donn mwa enn koudme. Me zordi kan mo ekout sa, mem Ras Nati Baby, kan li pe sant Leve do mo pep, zordi kan mo pe ekout sa, mo pe trouv tousala ena sans. Parski nou ariv dan enn staz kot ena enn revolision, ena enn evolision isi, me mo retrouv mwa plis atraver bann la, zot lamizik, mem bann OSB, ki amenn bann text pou bann zenn. Ki bann zenn ki pe leve zordi, pe ekrir ninport ki zot pe kapav ekrir, zot pe dir zot, sa se zot feeling. Me nou pa kapav, mo pa pou ziz zot, mo pa pou kritike, me la, li vinn rezwenn seki Gérard Louise pe dir nou lor laformasion. Alor, nou bizin nou bann ene pou nou kapav rekonstrir enn zafer ki kapav form bann ki pe leve. Bann ki interese vini, mo panse li pou enn mari lekol pou nou bann, pou lavenir mizikal de Moris. Mersi pou zot bann lamizik ki zot inn kre, ki zordi nou pe kapav, atraver sa nou pe avanse. Bonjour tout le monde, moi c'est Yash, vice-président de l'Union. Et Maurice ici, différentes disciplines depuis très longtemps. Il y a beaucoup de monde qui essaye de mettre l'ordre. Danseur de ce côté, chanteur de ce côté, musicien de ce côté. Après, en ce moment, depuis quelques années, tout le temps, comme je dis, Joël Corrette, comme nous, il comprend qu'il regroupe toute discipline, danseur, chanteur, musicien, écrivain, tout ce qui concerne l'art. E pou nou kapav zordi retrouv sa kantite dimoun la devan nou avek enn responsab de la MASA. E se tre zoli, kouma nou pe dir, diferan kouler, Joël, e avek Linion e tou sa bann dimoun ki pe akote li avek enn konfians, travay ansam pou fer tou sa kouler la vinn dan enn larkansiel, enn sel kout kabele trouv zot tou ansam. Mo ti pou dimann zot tou enn gran aplodisman pou Joël Corrette, pou sa magnifik travay ki mwa, pa zis mwa tousel, mo panse zot tou trouve ki se enn gran travay. A sak fwa li dir, dimoun koz koumsa, dimoun koz koumsa, dimoun koz koumsa pou enn fam, ziska la, 2025, li al mem o nivo internasional, rapros bann artis, kouma mo dir li, a sak fwa, tou disiplin ansam. Pa enn bann vini dir, mwa mo santer, mwa mo danser, mwa mo sa. Non. L'Union des artistes regroupe, kouma nou koumanse avek Roshan ki fer konpran ki ete l'Union des artistes, me isi, ena enn regroupman de tou artis dan Moris. E nou pou avanse lame dan lame, zot tou ansam, dan enn larmoni. Me mo remersie osi Misie Gérard Louise, responsab de la MASA, ki la avek nou, avek so eklersisman extraordiner, zot tou la, prezan e asize, ekoute dan silans. Mersi a zot osi. E vwala, mersi. Mersi boukou pou zot prezans. ti a kontan pas laparol a Hasnati Baby, ki dan Linion, li reprezant, kouma dir, enn mantor, parski li telman ena enn kri, li ena enn kri dan so leker ki mwa, mo dir, tan ki dimoun la ankor la, li ankor vivan, li pe konbat, nou bizin ed li, akonpagn li e nou bizin ena larekonesans. C'est toi ? Yeah. Ouais. C'est toi de côté. Bonzour tou lemonn, kamarad, e tou konn nou tou dan mo kwin. E mersi Joël, mersi Gérard, mersi Yas, nou tou konn nou kamarad depi dezane. Bon, ena telman kiksoz pou dir, mo bizin dir bann zafer inpe brievman, pa pran tro letan. E parlan de Lamaza, nou bliye ki dat, e kan ti ena premie Lasanble Zeneral Maza, nou bliye ki lane, mo krwar 86, Rampersad, Kolez Rampersad Niranjan, Ebene. Ti ena boukou dimoun ti prezan, ti ena bann zournalis, bann ekrivin, bann pint, bann danser, dansez, bann mizisien. Sa zour la ti enn zour, enn gran lespwar. Ti enn gran lespwar pou lar a Lil Moris. Ti ena enn antouziasm, tou dimoun ki ti prezan. Mo rapel enn de, ena Michel Desbrasses, Marc-Alain Antoine, e Michel Legris, Roland Fatim, ti ena boukou artis, mwa, mo ti prezan. Me ofil dezane, pou mwa, kouma dir, kan ave Maza, kouma dir, so depar mem, kouma dir, linn mal demare. Parski kifer, li ti gide par enn lespri politik. Setadir pou konble enn vid. Parski avan, kouma dir, ki ena Maza, mwa, avek boukou bann kamarad, ena ki ankor la, Ras Mayoul, e ti fer manifestasion dan Zardin Konpagni, pou ki ena enn sosiete ki protez drwa bann artis. E avan, pa ti ena Minister Kiltir, ti ena Minister Ledikasion. E avek lakiltir ti atase avek Minister Ledikasion. Apre ki nou fer manifestasion dan Zardin Konpagni, nou ti fer fas a Mayo Denis, parski pa ti gagn permision, nanye, tousala. E ofet, lazourne ver 14 er, so gramatin, Premie Minis alepok, Anerood Jugnauth, li nom enn minis de lakiltir, parski nou ti fer revandik sa osi. Misie la, minis la ti apel Mahadev, mo bliye so ti nom, me selman li apel Mahadev. Li resevwar nou 14 er dan biro, kot ena zis enn latab kare avek enn sez, li asiz lor la. E li dir nou, li fek nome gramatin, e li pena plas pou met nou asize, pou li akeyir nou. Li dir, li pena problem, li dir wi. E la, kouma dir, grave. Li dir nou, be la, li fek nome, aster, kouma dir, ki pou gete kouma pou fer par isi, par laba, e Premie Minis, kouma dir, anfin, ta zistwar. Me le bi, sete kre Lamaza, so baz mem, kouma dir, grave. Lerla nom Misie Rivière, Misie Rivière ki enn profeser ki pa konn nanye dan lamizik, pa konn nanye dan lar, e li bizin pran bann ti brib isi, pran ti brib laba, pou kapav, kouma dir, konstrir enn estati de Lamaza. Bon, enn vid inn konble, me selman sa vid la konble par enn lespri politik, pou konble enn vid, me pena, kouma dir, bon lintansion. Parski si ti ena bon lintansion o depar, e mo rapel sa lepok la, ti ena Harris Boudou, tousala, e si ti ena bon lintansion o depar, e Maza pa ti pou kouma li ete zordi. Mwa, mo rekonet, mo felisit Gérard Louise, kan li vini, nou bizin lite parski ti ena lot dimoun ki ti pe manifeste pou gagn sa pos direkter la alepok, manifeste, mo krwar ti ena Kenny tou, Bruno, bann kamarad. nou manifeste pou Gérard Louise, koumadir ki vinn direkter MASA. Bon, ena telman de soz a dir. E zordi, mwa, mo ena 42 an karyer, mo koumanse an 1983. Le 30 oktob 1983, mo donn mo premie konser dan Site Eritie, mwa avek Kaya. E depi sa, zame mo aret fer lamizik. E apre 42 an, zordi, mo pe bizin, koumadir, menas pou al fer enn lagrev de lafin, pou mo kapav gagn mo drwa. Mo pe dir sa avek boukou emosion, parski li pa fasil, mo ena 71 an. E pou mo gagn, koumadir, mo drwa respekte, parski se enn zafer ki mo anvi dir, dan Moris, koumadir, lezartis zame gagn larekonesans. Seki gagn, koumadir, enn rekonesans, koumadir, ena lintere par deryer. Parski lapolitik get nou antan, koumadir, bann votan. Lapolitik koumsa zot get dimoun. Zot pa get dimoun, koumadir, dan so kapasite, so lapor e so kontribision ki li amene, koumadir, pou lepei. Nou get bann zafer dan vot. Sa, koumadir, ou kapav gagn, koumadir, tan vot ar li, enn artis popiler, li kapav amenn enn ta dimoun, donn li enn bann zafer, donn li, koumadir, enn ti bout zafer. Alor, kan li pe vini, savedir so bann fan, so bann followers pou vinn deryer li. Lapolitik, li get koumsa, li. Vwala, li pa get, koumadir, seki to pe aporte pou lepei, e kouma mwa, mo al partou, mo donn konser, e toultan, koumadir, mo defann kouler Lil Moris, mo sant an kreol, e malgre ki mo sant an angle, franse, tou, me, koumadir, pli boukou sante, mo sant an kreol, kan mo ale, koumadir, mo pe fer rekonet nou langaz, rekonet nou kiltir, konpran? E li tris, zordi, pena rekonesans la, mo santi mwa, koumadir, kapav enn dezer. Enn dezer, li pa enn kestion, koumadir, enn kestion, koumadir, li pa enn kestion, koumadir, mo bizin larzan, sipa mo pa pe manze, mo pa pe bwar, non. Enn kestion de dignite osi. Parski, koumadir, kapav, tou seki mo kontribie, 71 an, mo pe bizin al pran enn latant, mo met sipa devan MASA, sipa devan legliz Sacré-Cœur, mo fer enn lagrev de fin pou dimoun tann mwa. E li vilin pou Lil Moris, parski, koumadir, mo fek sorti La Réunion la, mo fek koz sa avek bann zournalis, koumadir, reyone. E kan mo met enn post lor Facebook, sa fer, koumadir, enn buzz, koumadir, la, tou dimoun pe poz kestion, swa Kanada, Angleter, Lafrans, Laswis, La Réunion, nou pe atann ki denouman pou ena dan zafer la. E si, koumadir, kapav, parski mwa, mo enn belie, mwa, mo enn teti, mwa, mo pa pou kile. Mo konpran la, e koumadir, kan mo kone mo drwa, mo pa pou kile. E mem si mo bizin met mo lasante an danze, parski enn zour mo bizin mor mem. E selman, si mo mor, mo mor pou enn koz. Pou bann ki pe vini par deryer mwa, koumadir, kapav zot pa vinn viv mem zafer, koumadir, ki mwa mo'nn viv. Mo'nn sibir boukou linzistis, koumadir, dan sa pei la. Ziska, koumadir, kapav, mo pa pou sit bann non, ziska, koumadir, bann sante ki mo ti fer sante alepok, dan lezane 80. E dimoun pa ti pe konpran, bann politisien ti pe pran mwa kouma enn revolisioner, kouma enn Che Guevara, ou sipa kwa. Ziska met, koumadir, kapav servis sekre, koumadir, vey mwa partou kot mo ale. Ki mo fer, ki dimoun mo zwenn, tousala. Me apre, kan, koumadir, 90, mo al La Réunion, koumadir, kapav, mo gagn sikse lamizik, kouma mo rant Moris, mo vinn enn sover. Tou dimoun pe pran mo morso, parti politik. Mo bizin dir, koumadir, mo fer boukou parti politik gagn pouvwar, pran pouvwar, zis anleve mo pep. Konpran la? Me sa mem mo dir, koumadir, kapav, kan gagn lapolitik, li la pou servi twa. Konpran la? Pou mwa, artis zordi, dan Moris, kan to gagn enn sertenn laz, kan to zet twa dan poubel. Mwa, mo ankor aktif. La, mo fek sort La Réunion. Mo ena konser, mwa prosin, mo pe al La Réunion. Mo ankor aktif, mwa mem mo 71 an, mo ankor aktif, mo ankor donn konser, mo demande inpe partou, konpran? E mo ankor pe kontribie pou donn mwa rekonpans enn pansion, ki, koumadir, kan Ramgoolam ti la, e Gérard ti la, koumadir, kan ti lans sa skim la, koumadir, pou bann artis, kan zot gagn 60 an, zot gagn pansion. E Mo rapel, koumadir, kan ti fer sa linogirasion la, Ramgoolam ti vini, tou sa, ti la. E enn artis kouma mwa, 2014, mo gagn, koumadir, kave 60 an. Mo avoy enn korespondans MASA. Zame mo gagn okenn repons. Mo dimann mwa kouma sa pe fonksione. E mo lans plizier korespondans. Kan to avoy enn mail, sipa ki dir, mail la, sipa, aster avoy mail, avan, ti avoy let. Bann let mal kite avek se resepsionis. E let la perdi, sa zot pran li, fer guilty, mo pa kone. E wi, enn ti kote imour, kwa. E pou detann latmosfer. E vwala, zordi, koumadir, mo santi mwa enn viktim. Enn viktim, koumadir, ki pena rekonesans pou tou seki mo'nn fer, tou seki mo'nn kontribie, malgre le o, le ba. E vwala, la, apartir, mo ti pou demann Misie Gérard, le direkter, ki enn kamarad tou, e si li ti kapav, koumadir, donn enn explikasion, omwin, koumadir, mo gagn enn lespwar, parski mwa, mo finn met mo latet devan, mo pran la, la, demin, lindi, mo al aste mo latant, mo fini prepar mwa, mo ti matla tou, e mo pas ver mo lakey defin. E koumadir, e kan mo pou fer sa, sa pou vinn internasional. Zordi nou ena koneksion, mo pran li pou fer, mo pou fer li vinn internasional, e koumadir, parski dan boukou dimoun pei, boukou dimoun konn mwa, respe mwa, e koumadir, li pa pou zoli pou limaz Lil Moris. Alor, mo pe demann, koumadir, kave, e mo pe demann sarite, hein. Parski dan sa fon ki pou MASA la, dayer zot inn dilapid li, dan period Covid, e mo kontribie ladan. Depi MASA existe, mo kontribie. Me kan met sa skim la an plas, e mo kontribie. Sak, koumadir, repartision, mo kontribie, ena prelevman de 7 %, mo kontribie dan sa fon la. An 2021, ti ena 21 milion dan sa, 25 milion dan sa fon la. Zordi fon la inn epwize, inn bizin, koumadir, aret pansion. E kan, koumadir, pe al aret pansion, lerla dir mwa, pou donn mwa 1000 roupi depi 2014. Mo pa dakor. Mo dir, mo bizin, dife mo lansiennte, mo dir, mo bizin gagn 2500 par mwa, le plafon o, parey kouma tou bann ansien ti pe gagne. Mo panse, koumadir, kave, mo pa pe egzazere, e mo merite sa. Konpran? E si MASA inn existe zordi, ena mo, si mo pa mo tousel, me ena mo lame ladan, ena mo konba ladan. Konpran? Ki MASA inn existe. Mo bliye site bann tou kouma Ram Diogana, kouma Mitis, tousala, bann dimoun ki kontribie, ki prezan touzour dan bann lalit. E vwala, si koumadir, mo bizin, koumadir, al mor bann latant pou mo drwa, mo pa pou ezite pou fer li. Vwala, mersi boukou. E mo ti a kontan Gérard, koumadir, parski inn ena enn board, koumadir, dernierman, kot personn pa'nn dan mo faver. Enn lot zafer osi mo anvi dir, an pasan. Bann artis, nou kontribie omwin 95, 96 % dan reveni MASA. Seki minister, koumadir, done, mo krwar, sipa 4, 5 milion, sipa ki ete. Savedir, artis ti bizin mazorite dan board. Artis, koumadir, kan zordi, koumadir, kan ave, si enn artis, koumadir, sipa kisannla, dan milie artis ki eli par vot, amenn enn mosion, be si so mosion, koumadir, kan ave, si li pa kler, be mazorite bann reprezantan gouvernman, bann fonksioner, zot pa dakor, be mosion la tom lamem. Konpran? Parski parfwa mo panse, koumadir, kan ave, bann ki vini, bann fonksioner la, bann azan sekre tou ladan, pou al tir, koumadir, ki deroule dan board. Konpran la? E tou sa la, koumadir, kan ave, li posib. Konpran? Parski la, mo gagn tou, mo gagn linformasion, la ki enn NIU pe swiv mwa, pe rod kone ki mo pou fer. Me mo al de lavan, mwa, si ena kikenn, koumadir, pe vey mwa, me mo kapav dir zot fran for, mwa, mo pou al de lavan, swa, koumadir, zot pey mwa tou mo bann aryeraz depi 2014, E li pa enn kestion, kouma dir, kan zis larzan, enn kestion mo dignite osi, mo dignite, mo et imin, mo kontribie, donn mwa mo drwa. Vwala, mersi. Hey, reste toi. Li pa koumans lager. Eh, mo ti sek la. Non, seki mo sagrin. Parski kan mo ti met sa, pa mwa, mo tousel, ti ena plizier kamarad ki ti la, e dan enn komite, kan nou dir plan pansion. Sa plan pansion la, li existe dan lalwa depi 97. Zame nou fer nanye. An 2005, 2006, par la, e dan enn reynion, mo ti dir Premie Minis, alor, Premie Minis aktiel mintnan, me nou bizin fer enn zafer bann larzan. Wi, toutswit, travay lor la, e sa plan pansion la. Mo pa'nn deside, mo fer krwar, hein, mo kontan Baby, mo kontan Roy, mo kontan Nitis, mo kontan Line deryer. Non, plan la ti travay avek bann aktier. Bann aktier ti vini travay li, right? Apre ti ena bann komite. To frer ti dan komite, ti ena Gérard Louis, ti ena Michael Verrago, ti bann lezot ti dan komite. Ti prezante, ti fer prezantasion, lansman pansion. Kisannla, ki laz, e mem, ti'nn deza donn enn sif, ti ena artis avek sa plan pansion la, ti gagn 20 000 roupi par mwa, la, la. Kan mo'nn ale, mo dir enn bel zafer mo'nn fer. Me enn zafer, zot pa dir. Kisannla ki'nn gagn sa plan pansion la? Ki bann ki'nn gagn sa plan pansion la? Al get lor board. 2013, kouma mo ale, kouma mo vir ledo. Ah, plan pansion pa bon. Zordi mo rod enn dosie lor plan pansion, pena. Ekout sa, ale. Si ti kontign fer li kouma ti'nn dir fer li, pa ti bizin dan sa pozision la zordi. Non, sanse seki mo'nn fer pa bon, zot tro kone, zot grenn li net. Right? E se enn bann zafer ki bizin restore. Pou bizin rekonsidere sa. Right? Ena so sistem fer li, pou bizin rekonsider sa. Sa kou la, mwa, zot pe dir mwa voler, sa kou la, mwa, mal konsider plan pansion. Donk, pou mwa, sa kou la. To konpran? Enn zafer. Mwa, mo ti demann twa, parski dernie board ou pa ti la. Parski mo ti dir mwa pou la, Michel profite fer, dir fer board, fer board. Kan mo get minit, pa krwar seki dimoun dir twa. Pa krwar seki dimoun dir twa. Nou pou zwenn dan lasemenn, tet a tet, mo pou tir bann papie, mo pou montre twa. Right? Lerla, apre twa va pran desizion, si pa lase latant lindi, hein. Parski nou zwenn zedi par la. Pa lase latant, mo pou tir bann papie, mo pou montre twa, mo pou montre twa listorik, listorik, to swazir enn temwin, to amene. Right? Mo montre twa listorik e mo montre twa ki dimoun ki'nn anvi fer sa konplike koumsa. E ki dimoun ki pe riy ar twa, pe fer twa krwar lekontrer, e bann dimoun ki to pe tir lor zot, anfin, pa pe tir lor zot, to pe dir, swa zot res trankil, me zot pa'nn dir non. E mo donn twa lagaranti. Donn ki sa pou, dayer, to avoka, e to avoka, inn dakor pou sa an fevriye, right? E mwa, mo pran mwa, Gérard Louise. Ti kapav trouv enn solision. Ena solision. Me pa nou anvi trouve. Parski solision, li pa lor TikTok avek sa de malelve la. Pa de, trwa malelve la. Solision la, li ar nou. Enn artis, to fek rakonte, me vini, mo krwar dan ledialog, nou asize, nou koze. Mo montre twa prev alapwi. Kisannla ki'nn koulout twa. Right? Donk, enn lapel ki mo fer la, mo krwar bann kamarad isi pou dakor, bliye sa lagrev lindi la, zedi nou zwenn. Right? Apre pou enn prosenn board, to pou trouve board la, la pou delivre. Right? Ale, mersi. Mersi. Nou trouv ki nou pe kapav dialoge kouma bizin. Mersi pe ekoute, konn adres to problem. Pa bizin nou ekout lor TikTok, to mem to pe koze, to pe dir, nou pli konpran. E la, li enn dialog dan latransparans, mem Misie Gérard Louise, li kapav reponn kouma li kapav reponn, biensir, li pa kapav al odela de, li bizin gard sertin paramet, me li trouve ki kapav ena enn solision, donk nou pou swiv sa de tre, tre pre, hein. Mo pou pas laparol mintnan a Misie Kenny, ki osi bien koni dan le sekter e ki konpran osi tou seki nou pe koze, li asize dan bann komite, li konpran. Donk, se pa enn dimoun ki pou dir ninport kwa, nou invit li pou li osi. Non, me pa grav. Samem ki apel enn dialog ouver la, to poz kestion, dimoun la ki tann intelizan, li reponn pli bon. Ok, korek, dakor. Ki zot dir? Ok, dakor. Donk, tou le moun ki la, e pa bizin prezant mwa longman. E mo ena de zafer pou dir par rapor. Donk, enn par rapor a linion. Ok. E donk, linion an limem, savedir li reprezant tou lezartis. D'une part. Yes. Deziem, li sindika lezartis. E ti ena enpe enn mismatch, enn inkonpreansion enpe o depar, kan ti pe tann li, hein. Apre ki nou konpran li bien comme il faut. Donk, pou mwa, kan li enn sindika lezartis, savedir li reprezant lartis dan tou bann devwar ki lartis fer fas. Donk, lartis, se so, donk, kan lartis pale, kouma enn board disipliner, kouma dir. Donk, kan mo apel sa board la, donk, mo reprezante par mo sindika. Donk, kot la, pou mwa, donk, linion, li signifikativ. Donk, le sindika lezartis, li signifikativ parski li reprezant. Parski mo pa tousel, mwa. Donk, ou konpran la, donk, mo bizin reprezante. Donk, mo reprezante par mo sindika. Li koumsa dan le monde du travail, bann travayer, zot reprezante par zot sindika dan ninport ki zafer ki arive. Donk, la, li extrememan inportan, la, parski frer Asnaty Baby, ki manm de linion, donk, li bizin reprezante par so sindika. Donk, lareinion zedi ki pou ena la, zot oblize ale. Zot oblize ladan. Mersi. Zot pa kapav, Baby pa kapav tousel laba. Li bizin so sindika ki akonpagn. Mersi. Sa se mwa, mo vinn par rapor a size tre inportan par rapor pou Baby. E savedir ki ti, kan ti met sa fon pansion la, kouma le direkter inn fer nou konpran, bann aktier, tou ti travay lor enn plan. Donk, trouve kapav pou sa kontribision de 2500 ki mo frer Baby, li entitled, li bizin gagn. Korek? Apre, la, apre, an tel lepok lane la, zot inn kraz sa. Pou mwa, deza, kan ariv sa lepok ki zot inn kraze la, sa se enn par, me avan tou sa la, sa ti vinn kontribie li. Donk, li entitled pou gagn sa 2500 ki li pe bizin vini la pou vinn ziska kot zot inn kraze la, deza enn par, ki reprezant enn sif deza la. La, enn arieraz. Wi. Arieraz la, li, nou kapav rakont zistwar la, li ti deza la, la. Donk, so kas bizin la, li pa kapav disparet. Donk, li, sa kas la, li deza la. Sa lot parti ki pou pran apartir ki zot inn kraze la, enn ki ena enn negosiasion ki la fer, rant lakour, ki bizin kontign gagne, normalman. Zot inn kraze, mo ranplas li, li entitled pou gagne, li. Wi. Kontan, pa gagne de toute façon. Donk, la, kom le direkter dir, disi zedi, savedir, avek bann reprezantan ki pou la, donk nou pou enn denouman pozitif ki pou arive. Donk, vreman kontan. Deza, apre otan de let ki nou avoye, otan d'email, ki nou perdi, nou perdi dir sa. Donk, ou konpran, me omwin nou trouv enn sime, enn sime lalimier. Se pou sa ki nou bizin enn dialog. Se pou sa ki nou, donk, pou mwa, donk, mo revinn lor sa pwin signifikatif kot ti ena inkonpreansion avan, e kot la, mo dir ki linion ena so plas, parski se li ki pou etablir sa dialog ant lezartis e lasosiete. Parski kouma direkter dir taler la, mo krwar, wi. Mo fer enn dir, kan fer enn dir. E partou dan lemond, ena enn sindika ki reprezante, ena bann brans. Parski Maza, li pa kapav fer tou li. Tou li mem, Maza pa kapav fer, ena bann brans. Mem kan nou get SACEM. SACEM, li pa donn pansion direkteman, li. Me li ena RAP akote ki kolekte sa bann zafer la, ou kontribie, ki kouma kotize sa bann ti kas la, pou ki a la retret, ki artis pou gagn so pansion. Ena enn ta bann sistem, bann antite koumsa ki ena. Donk, se pou sa ki zot rol extrememan inportan. Donk, e se bien ki zot inn fer osi, donk, se sa linkonpreansion d'une part ki ena ki pa ti pe retrouv li ladan, pa ti pe konpran, anfet. Ena ki ti pe krwar zis, li pou zis pou loter, me li pa sa. Donk, la nou konpran ki linion, li regroup tou. Donk, kan li tou, li prodikter, li tou seki apel lar. Mersi, Kenny, pou sa. Donk, tou seki apel lar. Donk, mo panse, enn kanpagn de sansibilizasion par rapor a linion, pou donn enn lexplikasion bien comme il le faut, pou ki tou dimoun konpran. Me tou dimoun pou konpran. Se fer bann ti teaser, kominikasion, pou donn lexplikasion ki fo. Kom lasosiete, mo panse nou pou bizin osi refer sa ledikasion la, parski bann zenn pa tro kone kouma sosiete la fonksione, kouma depar, direkter inn explike kouma distribision la deroule bann ayan drwa. Parski ena, dimoun pa ankor konpran. Ena dimoun, zot pa mem vinn deklar zot zev, zot pas dan lot sime, zot al MBC, zot fer morso la zwe, apre dir zot, "Mo pa'nn gagn okenn kas, mo pa'nn gagn nanye." E ou ev la pa'nn depoze a la MASA. Me kouma ou le li pou vinn prodiktif dan sa sans la? Ki sa kot MBC, kouma, ki sa li pou donn sa kas la? Donk, bizin ena lord, bizin ena disiplinn. Se sa ki manke. Donk, sa, nou pran de kote, di kote lartis e di kote. Donk, mo bien kontan ki dialog instaure, ki nou trouv enn pasrel pou kapav. Mersi. Mersi boukou. Zis pou azout enn ti presizion konsernan linion. Li parey kouma la MASA. Kenny donn enn zoli lexanp, enn dimoun li pa manm a la MASA, li pa anrezistre so ev, li pa kapav vinn dir MASA pa'nn pey mwa, mo pa'nn gagn okenn. Bien, dan Linion dez Artis, li parey. Si ou pa adere, ou pa enn manm, ou pa kapav dir, "Eh, we, linion la pa fer nanye pou mwa," sa i res kot li, li dir linion pa fer nanye. Me sa bann manm ki'nn kontribie, ki'nn la depi le debi, ki ankor pe lager, eski mo bizin bypass sa bann dimoun la pou ekout seki rien a voir, ki pa interese mem pou adere, dir, "Eh, nou kapav pa ed nou." Nou'nn dir plizier fwa, laport gran ouver, me la, par lexplikasion Kenny inn done, nou pou al ver enn direksion Kenny inn donn nou kom sizesion, parski malgre nou fer bann kominikasion, souvan ena dimoun reinterpret dan zot manier. La, Linion dez Artis, nou pou refer enn formasion, nou pou invit bann artis an zeneral, pou nou explik zot. Anmemtan, mo invit Kenny, mo fini dir Kenny la, mo pe invit twa, parski se bann dimoun ki konn le domenn di sindikalism. Nou pou explik bann artis exakteman se kwa enn sindika dartis. Lerla, de la, zot kapav ranpli zot form. Mo pa pou avoy zot form pou ranpli, apre pa pe kone, non. E nou pa mem la pou pran larzan artis, parski sa osi, kan tann kas, ena fwa, ena bann lezot panse dan latet. Kan Roshan inn explik zot ki nou sou le Registrar of Association, savedir enn kont ki lor nom Union des Artistes. Li pa lor nom ni Joël Correct, ni Roshan Boolka, ni Yash. Savedir sa larzan ki lor sa kont Union des Artistes la, li apartenir a l'Union des Artistes, tou le manm kontribiter. Nou pa la pou nou fer nou saler, parski personn pa gagn kas lafin di mwa ki sort ladan. Okontrer, nou, nou azoute, nou tire, nou kontribie. Apre, nou ena enn fason de travay kot o depar mem, avan bann manm kontribie, noumem nou ti pe deza, nou tir dan nou poz, "Ah, mwa la, nou anvi met," Yash mem enn ta fwa, li dir, "Eh, mo anvi met enn ti kas dan lakes Union." Me se nou. Mintnan, ariv enn moman kot nou trouve ki nou ena nou bann statement labank, et cetera. Nou ena bann lwaye pou nou biro, et cetera. Sa, nou tou, nou tonm dakor dan le komite, Se le manb exekitif ki vote, eski nou al de lavan, nou pey nou bann fre administratif, et cetera. Mo panse la MASA osi, li parey, zot ena zot bann poursantaz administratif. Me nou fer li enn fason, fransman, zot, kot noumem bizin dir ki pe pey li. Nou pa pran larzan nou bann manb, kouma dir, dan lakes kan nou anvi, fer seki nou anvi, non. Mem pou lorganizasion isi, ena boukou ki'nn koopere, ki'nn tir dan zot pos pou nou fer sa zordi. Donk, bann manb ki poz kestion, "Ah, we, si mo rant dan linion, eski bannla pou pran mo kas pou fer seki?" Nou fini rann zot repons. E zot ena vizibilite parski nou ena enn file, ki ena odit, ena registrar ki fer so bann return tou le lane. Zot verifie, nou kont toultan balanse, zot vinn dan biro, zot pran nou file, zot gete, zot get tou bann statement labank, ki'nn rantre, ki'nn sorti. E mwa, seki konn mwa, mo bien strik lor la, bann zafer la, mo pa kontan. Mo pena sa manier pou, kouma dir, met lame dan lakes. Sa non. Right? Mintnan, mo pou pas laparol a Misie Nitish, ki kapav dir enn dernie mo pou nou. Doyen. Mo fer pares midi, mo krwar, non, bon apremidi tou bann kamarad ki la. Mersi. Enn plezir pou mwa et parmi zot, e mo felisit Linion des Artistes ki'nn organiz bann zafer koumsa. Mo tann Linion des Artistes, me zordi, kouma mo gagn plis eklersisman lor Linion des Artistes, mo panse dime mo pou kapav integre zot, pou kapav donn enn, alim sa dife la pou bann artis. E konsern la MASA, mo pena gran kiksoz pou dir, parski enn paket kamarad inn koz lor la MASA, parski mo ena full konfians lor mo kamarad Gérard, ki dan lavenir, pou ena enn lot tournan, la MASA pou pran enn lot form. Parski mwa, la MASA mem, mo pa ti tro kontan met lipie dan la MASA, mwa. Parski mo pa ti tro krwar dan la MASA. Parski mo bizin enn zafer ki zot pa krwar, malerezman, mo pa'nn amenn li la. Nou bann santer, kouma dir, dan nou nesans mem, nou bann santer, kouma lepok, pa gagn kas, pa gagn 10 de lane pou gagn meday dor, pa sa. Nou ti amenn lalit pou sanz sa sosiete la. Nou kouma enn lavwa de san vwa, kouma Begin amenn lalit, ena kamarad mo frer, tousala, nou amenn lalit. Sa disidan, nou fer Nwar Touni vinn milioner. Nou sanz pouvwar dan pei la. Nou sanz gouvernman parski mo ankor krwar ki pouvwar bann artis, nou kapav fer mirak. Nou kapav, pa zis mirak, si nou anvi bouz dife dan pei la, nou fer bon. Sa pouvwar bann artis la. E malgre ki nou fer tousala, mwa, mo'nn deza gagn sek de la MASA. Mo pa'nn amenn sek la. Li dan enn gran lanvlop, li poste par lapos. Ler mo ouver sa sek la, mo gagn 10 roupi. Mo gagn 10 roupi, pa pe bat lakol non, la. Me la, sa kamarad Baby la, mo ti kontan so problem rezoud, parski mo osi mo kont sa lalit ki pou amene la, mo osi mo gagn, non. Wi. Me mwa, mo pa pou kontan ki to pe al touy to lekor, sa bon kamarad Gérard regle problem la. Parski to pou touy to lekor, to pou fer sa sakrifis la pou enn pake gro malin ki pa merite, pandan ena pou tal lame pou vinn zwir sa ki to'nn fer. Sa nou met bien dan nou la. Sa bien dan nou la. E nou, li pa pe sit nou, li pa pe sit nou, taler mo ti dir enn parabol. Kot pe deroule dan MASA, pa kapav enn kouper dibwa vinn donn lord bann planter legim bizin fer enn bazar. Ou pa parabol ki mo pe dir zot la. Ou pa konpran fer fout dan lamizik, ou pe vinn pas pou gran Manitou, pa li sa. Sirtou dan bann artis, ena bann ti artis, ti planter, ti lot, si zot pou swiv, zot bat enn ti lakol, ena ki feb, mank ledikasion, mank de formasion, zot rant dan tou lak ki bizin. E sa, nou ena enn konfians lor Gérard ki pou amenn zoli travay, e Linion des Artistes, aster la ki travay la pou koumanse. Wi. Parski ena boukou zafer bizin fer dan sa pei la. Apre, ena zafer ki, mo espere bann kamarad pou konpran, nou dan enn pei miltirasial, nou ena tou ras. Me parfwa, kan moun get fet lamizik traverse, mo dir koko zartis, sorry lexpresion, li koumsa, li enn pe realite. Mo dir santer sega. Kan sant sega, kouma artis. Samem ki pas premie la, kouma dir artis. Me artis, ena bann bel fam dan, vwala, vie maryaz, git kaway, bann vie bel fam. bann bhajan, bann kirtan, tousala artis sa. Wi. Tousala se lamizik sa. E zot la bienveni. Mo pa kone sa mo angle inpe korek. Selman Nelson Mandela ti dir enn dialog, The Long Walk to Freedom, li ti dir enn dialog. Politics can be strengthened by music, but music has the power to defy politics. Wi. Mersi boukou, mersi pou sa parol for ki nou met an aplikasion. Mersi zot konfians dan Linion dez Artis. Mersi zot lankourazman. Mersi zot soutien, parski san zot soutien, nou pa pou kapav avans ankor. Yes. E mo panse inn ler pou nou klotir sa. Wi? Wi. Roy. Roy. Ale. Ale, la nou les Roy mem fer klotir, dir enn mo de lafin. Yes. Rodrigue Présent. Bonswar tou dimoun. E sa fer mwa grandman plezir et parmi zot zordi. E mwa, premie fwa mo asiste enn reynion dez inion. Mo bien kontan trouv mo gran kamarad, Baby, bann ki mo kone tre bien, hein, Nitish, Ram, et cetera. E Baby, se enn, mo kapav dir li, e an 2001, li donn mwa enn koudme, Rodrigue, pou met sir pie Lasosiasion dez Artis de Rodrigue. Se an Baby, otour enn latab, zot ti manze sa, dan restoran Le Capitaine, mo rapel restoran. E ti ena Tico, twa avek mwa. Depi sa, nou pran nou asosiasion Environ Rodrigue, boukou, boukou lalit nou amenn. Boukou, boukou. Akoz sa, mo kontan sa zafer, sa lespri ki linion ena la. Boukou, boukou, boukou lalit, boukou batay nou bizin amenn, parski sa lalit la, li enn long, long, long lalit sa. Si nou pa met lame ansam, nou pa mars ansam, nou pa pou reysi. Ankor enn fwa, mo dir mersi boukou. E long vi ansam, nou bizin dir. Mersi. Long vi ansam. Wi, mo gard zot enn koudme. Ah, super, mersi. Mersi e bonswar. Aster nou pou invit zot pou enn ti kolasion, biensir, zot kapav kontign diskit ant zot. Me nou pou res konekte pou laktialite ki pe swiv. Nou ena enn randevou ki pe vini zedi prosin. Mersi. Mersi.